2008 mazé Israel loiyóre Hamas loi uggúa larái óil. É larái íbar nam rakkíl dé ítara Operation Cast Lead Hamas hoiyóre. É larái uá kissú hom 1 bosór foijjonto accíl. Yíanttú 3 bosór fore 2012 mazé ammátta Israel adde Hamas loiyóre uggúa larái óil. Zennúare nam dil dé Operation Pillar of Defense Hamas. Yíanttú 2 bosór fore, yáni 2014 mazé ammátta Israel adde Hamas loiyóre larái óil. Zennúare nam dil dé Operation Protective Edge Hamas. Yíanttú 6 bosór fore, yáni 2021 mazé ammátta Israel adde Hamas loiyóre uggúa larái óil. Zennúar nam rakkíl dé Guardian of the Wall, Hamas and Islamic Jihad hoiyóre. Yíanttú 2 bosór fore, 2023 mazé aróggua Israel adde Hamasor bútore larái óiye. É larái íbaré nam diyé dé Operation Shield and Arrow Islamic Jihad. Yár fore 7 Oktobaror ze uggúa larái óiye, zennúar mazé lagatar 5000 foijjonto Israelor uore Hamase mizail maijjé íba ar iyá. Mogor e etek ibá kintu bodda uggúa etek, zennúar kintu notiza añára aijjó foijjonto dekír. É larái íbar fore Israel adde Hamasor bútore larái eén bodda óigiyoi, ze laráir zoriya Gazar mazé 8000 foijjonto manúic ókkol cóhid óiye, zeré murubbi ókkol, maiyafuain ókkol, hoiccá ókkol, juan ókkol, bacca ókkol foijjonto asé.